今日のファッションショーを終えた感想について日本語と英語で、コメントをいただきたいと思います。お願いいたします。そうですね、もともと僕は呉服屋の長男として生まれたんですが、いろいろ深いミュージシャンになったんですね。だけどこうやってね、デザイナーとしてこういう、着物という日本の文化をなんていうんですかね、伝統的な着物もありますし、またはちょっと冒険している着物もということで、そういうショーを出させていただいて、本当に嬉しく思っています。So, some people may know me as a musician, right? So I do classical music as well as rock. So I grew up in actually Kimono family. I don't know exactly not translating Japanese version, but usually, Japanese oldest son, take over the family business. They always happen to be oldest son in my family. But, there are a lot of reasons just I became a musician. So therefore, after all those years, I decided to work with create the kimono. So I feel very lucky. And, so my kimono is not on a traditional version as well, but I also have the very, how do you say, edgy kind of like, out of the, how do you call this? It's not like out of the box. It's a very adventurous version of the kimono. So as a designer, I'm still learning a lot. So if you have any advice, I'd like to listen to, and I'd like to reflect that kind of thing to my next show, my next collection. Sorry, I said more in English than Japanese. Sorry. ありがとうございました。では今から2、3代表で質問をさせていただきます。メディアの方でご質問いただける方。すみません、囲みの前にですね、すみません。海外のプレスの方からちょっとごめんなさい、先に。So we will have the 3 questions from representative medium. So would you like to start? My name is Kelly Wetherell. I'm with WWD. I just wanted to ask, in your release it says that you want to sort of introduce kimono to the world. How specifically do you plan on doing that, especially considering that even young Japanese people don't wear kimono so often anymore? プレスリリースの方にも着物を、日本で紹介していきたいと書かれておりますけれども、特に、日本の若い世代の人たちに、どのような形で、着物をご紹介していこうと考えていらっしゃいますか？ご意見をお聞かせくださいませ。Yeah, very good question. I've been talking to kimono industry people a lot, like past several, over 10 years, even longer. The kimono industry has been actually suffering in terms of business. So I was wondering how could I stimulate the kimono culture. So I decided to actually combine rock and roll taste or something punk rock or even animation today. You might have today's 2 kimono version coming from Attack on Titan, Shingeki, as well as the Marvel comic. I work with Stanley. So anyway, so I tried to do something, very something new to get the interest from all those younger generations as well. So I know it's not easy, but I'm pretty confident that So some people, around the world, but can be also some people from Japan. This kimono means wow, it's a kimono can do it's like a beautiful dress as well. So again, this is a kind of traditional version, but it is an animation, Attack on Titan. That's actually a comic called Black Retro, created by Stan Lee, Marvel comic founder, and myself actually. So yes, it's going to be a challenge, but let's see, maybe 20, 30 years ago, I was trying to spread rock and roll in Japan. I got influenced by a lot of musicians or music from the West. But after 30 years, rock is like part of our life.
So I'm trying for my next mission, but one of my mission can be spreading the kimono version or throughout the world, including Japan. はい。この10年間、着物業界、産業は低迷していて、常にですね、どのようにこの産業を、復活させるかということを考えておりました。で、若い人たちに刺激を与えるような、興味を持ってもらえるような、そういったロックンロールのテイスト、それからアニメーション、ご覧になって分かりますように、スタンリーなどのコミックなどが、書かれているお着物などもございます。そういった若い人たちに刺激を与えることで着物というものが、日本の人たちに知ってもらうことができたり、世界の人たちに広めることができると、思っております。また着物っていうのはその伝統的な着物もとても美しいですし、私の方で、今作っているようなロックンロールのようなテイストのものも、とてもいいと思います。そして20年前に We also make the traditional kimono as well, just in case. はい。で、伝統的な着物もぜひぜひ広げていきたいと考えております。そして20年前にロックンロールを広めようと活動してきて、今ロックンロールの方では十分に広まったと思っております。ですのでこれからはロックというミッションとともに着物の産業をこう広げていきたい、そのように思って活動しております。ありがとうございました。ではもう1問ぐらい、すみません。ファッション通信と申します。日本語でお答えをいただきます。まずショーの演出でこだわられたポイントと、あとはそのお着物のそのアニメーションですね。それについてここでもう少しお詳しく聞かせてください。お願いします。はい、まあそうですね。やはりsorry. Could you let us know how you care about your designs of kimono, and as well as how do you come up with the idea of animation for the kimono? お願いいたします。それは日本語で喋ったわけですね。はい、そうですね。まあ僕は結構ね、ロックのショーもクラシックのショーになるんですが、もちろんもう全ての音楽作りからね。そのどういうメンバーをやるかとか、とてもこだわって、最後はその来ていただいた方たちに何らかの刺激を持って帰っていただきたい、まあ良くも悪くても何かを考えさせられるショーを行いたい、まあ、今回のね、サステナビリティのもう意識した藍染めの、着物の、一切化学の繊維を使ってないものも、今回はやっているんですが、まだまだその全体をやってきなかったんですが、そういうことも含めて何かを考えさせられるショーをしたいっていつも思って、やってきています。まあ、それが僕の結構こだわってる点ですかね。で、僕はですね、結構まあ、海外での活動が多いんですが、多分年間の8割は日本以外の国にいるかな。そうするととても大体ツアーでどこの国に行ってもですね、必ずアニメーションのファンが僕のコンサートに来てくれるんですね。日本のアニメーションって本当にすごいんだなっていう。で、ちょうど去年ですね、僕はそのアタックオンタイタンという、進撃の巨人ですね、テーマ曲を書かさせていただきまして、その反応もすごく良かったですし、あと、まあ、今スタンリーさんでマーベルコミックの創立者さんです、スパイダーマンとかアイアンマンとかあると思うんですけど、その彼と、亡くなってしまったんですが、一緒にブラッド・レッド・ドラゴンっていう僕がこれは主人公なんですが、作っていただきまして、僕を題材にして、そんなちょっと追悼の意味も込めて、そうですね、これかなり冒険だったんですね。結構悩んだんですけど、やはり僕みたいなまだね、ファッション業界ではどっちかというと駆け出しの人がこんなことやっちゃっていいのかなっていうから、吉木さんだったらいいんじゃないですかって言われて、いろいろね、賛否を巻き起こすんだろうなと思いましたが、いいことも悪いことも、
僕の今後勉強させていく素材になるなと思って思い切って今回そのアニメーションの着物、実はねすごいこだわったんですね。そのアニメーションの柄にしてもその撮り方ですね。例えば「進撃の巨人」なんですけど、やっぱりその使わせていただけてるその、ね画像があるんで、それを大きく撮るかまたは細かく撮るかっていろいろ悩ませていただいたんですが、そうですね、結構こだわりました。そして、今回もまたこだわりに戻りますけど、音楽に関しても、僕は皆さん多分ヨシキって聞くとまず x ジャパンと思われると思うんですが、もちろんクラシックになりますし、今日披露させていただいたような結構 EDM っぽいものを僕は、普段作っていたので、じゃあちょっとエッジの効いた感じですね。そしてもちろんその、今回モデルさんにねこんな素敵な方たちに本当集まっていただきまして本当に感謝してるんですが、そしてアジアの方、そうですね、いろんな人種の方たちに今回はその着物を着ていただくというコンセプトも、考えさせてやらせていただきました。はい、すみません、ちょっと長くなっちゃいましたけど。ちょっと頑張ります。I can help you. よろしくお願いします。ちょっと長かったのでよろしくお願いいたします。I'm very picky about the fashion show, and as you know that I'm making rock and roll music as well as I'm playing classical music, and I always try to stimulate people. My mission is when people come to my fashion show, I would like them to think about something. For instance, during this show, at this moment, I try to use Aizome Kimono for because I would like people to think about sustainable things and think about something, and they can bring it back home after they see the show. And I'm usually working outside over the seas, and I meet a lot of people, and I realized that a lot of people like animation, especially Japanese animation. And also, as you know, that I had a chance to compose the theme of the music at Titanic. Attack of Titanian, and as well as I had a chance to be a main character of the Red Dragon, which was Marvel's company. Marvel Founders company. Thank you very much. And I think a lot of people know that he died. Someone died, right? Oh yes, Stanley. And Stanley died, and I wanted to pray for him, so that's why I used his animation for my kimono. And I understand that I'm new for the fashion industry, and so some people would think that I do good things or bad things, but I'm trying to do my best and trying to do what I can do. And I'm very picky about the animation as well as the music. So I was trying to pick the animation character or the picture which is good for kimono. And I think everybody knows me as a musician, and I know that everybody knows me as an ex-Japan Yoshiki, and I still because I am a musician, I would like to care about the music which I play during the collection. So at this time I would like to play something edgy song, and also I would like to use a variety of models. So I use Asian models and black models as well as the different kinds of models. Thank you. Can I just add something? So what I'm trying to use in English because it was a great translation, but at the same time, so what I'm trying to do is I'm coming from not coming from the fashion industry, actually I came from the music industry. So for me to do something like this, it could be very controversial. So, again, when I say picky, I'm picky about any shows I do. No, I'm talking about just fashion show. In terms of any shows, it can be rock show, can be opera, can be
musical anyway. So, but at least I'm trying to throw a stone so people can think something out from this show. So again, I'm still learning in terms of fashion industry. I'm very new, but that's something I tried to say, right? So basically, also regarding the race, that I just want to have, those like amazing model around the world. Doesn't have to be only Asian or Caucasian, so that's what I'm talking about too. Also in terms of music, I say, a lot of people might know me as Japan, Yoshiki, but also the classical music and anything in between. So today's music I played was kind of like EDM-ish, some music. So that's all the music I played today was my composition. So that's Thank you very much. And one more thing, the Stanley. Stanley is my partner created this retro together. So it's kind of a tribute to his legacy. So. 最後にですね、日本の、報道の方からの代表の質問を私からさせていただきます。12日、13日とまた日本を大きな台風19号が襲って、甚大な未曾有の被害が今もなお続いていると思うんですけれども、その前の14号の時も吉木さんはいろいろチャリティーですとか、台風に被害で遭われた方々に心を寄せになったと思うんですけれども、今回のこの台風もちょうど来日の時期でいらっしゃったと思うんですが、そのことに関して一言日本語と英語でよろしければメッセージいただけますでしょうか。そうですね、僕は結構チャリティー活動はもう長くやってるんですが、自分が幼い時に父親を失ってしまって、ただいろんな皆さんに助けられながら生きてきたっていう、いろんな理由があるんですが、やはり人を助けることによって自分も救われるみたいな、そういうちょっと、わがままな理由でもあるんですが、そうですね、先日の、千葉がね、台風で、災害になった時は、結構僕は今まで寄付は頻繁にさせていただいてるんですが、初めてボランティアとして現地に行ってみて、自分の目でその被害を見て、で一緒に、そのボランティア活動して、最初はね、正直きっと僕気づかれてるかなとか、なんか視線が気になるなとかって最初の1時間ぐらいは思ってたんですけど、途中から皆さんが一生懸命ボランティアをしてる心を打たれまして、もうそんなよしだろうが誰だろうが何だっていいんだ、とりあえずこのミッションをやるんだっていうね、数時間後にはなんか心が洗われた、なんか新しいまたなんか自分を発見した気がしまして、それで今回はですね、僕はちょうど3日ぐらい前に来日とかしたんですよね。まさしく台風のど真ん中に時にしまして、もちろんニュースも見ていましたし、揺れも感じてましたし、そうですね、今回に関しても、なんかできることは、全力で、したいと思いますし、やはり、ね、僕自身も、自分の人生の中で、父親を失ったりメンバーを失ったりという中でファンの皆さんに助けられて生きてきたんで、やはりいろんな意味で恩返しをする意味でもこれからもそのチャリティー活動を続けていきたいと思っています。そしてその今台風でね被害になられた方に関して本当に、一日も早い復興を祈ってますし、ぜひ何らかのサポートをさせていただければと思っています。 OK, so should I say in English? So where should I start? Where did I start from? Yes, actually I've been doing charity for a long time. Then recently my hometown Chiba Prefecture hit by typhoon. So I've been donating like pretty often in terms of founding something like this. But that was first time actually several weeks ago, I actually went there where disaster happened. And I decided to volunteer, to carry those mud and clean up the house or something like this. And at first, I was like, people maybe recognizing me or like they
do you think I'm here? Like, is Yoshiki? So I was thinking, like, kind of paranoid at the first hour, but I was looking at all those people, just like helping people. It's like, wow, it's like a kind of like new things. Like, was so impressed. They was just like, you know what? Forget about all those thoughts. Just let's help people. Then after several hours, I was like, wow, I found something new in myself. In myself. So helping people can actually help yourself too. Then I just got back, came to Japan 3 days ago. Then almost at the same time was typhoon in Japan. Yes, I've been watching all those news. I was feeling that big, windstorm and everything. I was very shocked. Then again, I'm really, really praying for, fast recovery. All those who got hit by typhoon victims. 今日のファッションショーですね、もちろん僕だけではなくね、素晴らしいテレビの方たちがたくさん、集まっていただいて、この、素敵なモデルさんも含めて、本当に何百人っていう人たちがこの、今日17分ぐらいだったのかな、それに、全力を尽くしてここまでやってきました。本当にね、なんかちょっと感激してます。いろんな理由もありまして、実は台風とかの僕も影響を受けてちょっとね、いろんな方が来れないとかで実は、ほぼ48時間徹夜しててんですね。で、これから僕は多分幕張で、今日フェスティバルにとか参加するんですが、I'm headlining the rock festival tonight. そう、もう一個はそうですね、フェスティバルに出るんですが、このファッションショーが本当に無事に終わってよかったなと。で、あまりにも寝てなかったので、花びらが降ってきた時はなんか夢を見てるのか現実かなみたいな、自分でも幻想的な世界に入ってしまって、そうですね、何とも言いますけどね、まだまだこのファッションインダストリーの中では僕は、本当に新米で学ばなきゃいけないことがたくさんあると思うんですけど、皆さんに本当にね、これからもアドバイスをいただいて、その着物っていう文化を、そしてある種の固定観念を破壊しながら、その伝統的な着物も伝えていきたいと思っています。本当にね、プレスの方々もこんなにたくさん集まっていただいて、感謝しています。ありがとうございました。English, also I got hit by typhoon too because there are several people couldn't come to my, recording or preparation for this fashion show because of typhoon. So I'm not really blaming anyone, but just so I've been up almost like 48 hours straight. So I was a little delirious when I was playing the piano today. So when I saw that all those rose petals coming from the sky, I was like, is it really happening? Or am I dreaming? Or I kind of passed out or something like that? Anyway, so that's a bad joke, sorry. So, I was just like very delirious. But again, there's so many staff people involved to make this show happen. Not only myself, so hundreds of people, hundreds of amazing people, including all those amazing models, so also all those people who've been supporting Yoshikimono and myself, I really want to thank them. So again, I'm still very new in terms of this fashion industry. So I'd like to learn more. I'd like to take listen to your advice. Then I'd like to, but at the same time, I'd like to be kind of disruptive. I'd like to break something. People, art is all about disruption. Sometimes, my local mind kept telling me. At the same time, I'd like to keep the traditional and a very important part of beautiful part of the tradition too. So anyway, so thank you so much for coming, including all those press people. There's so many people came here. So I can thank you now. Thank you. どうもありがとうございました。西木さんどうもありがとうございます。